Häerzlech wëllkomm zu engem neien Opening vun engem Pokémon Set. Dës Kéier hu mer en zimlech speziellt Set, op jiddefalls fir Yugi-Spiller soen ech lo mol. Mir maachen eng Glurak EX Këscht op, eng Special Collection mat enger Giant Kaart déi do dranner ass, déi jo e ganz speziellen Effekt drop huet. Dat kucke mer eis awer elo direkt un. Ech gaange kuerz iwwer d'Box an. Also Ben, do kanns du vläicht e bësse méi erklären. Bonjour eng Kéier, also ech loossen Eric déi Këscht hei opmaachen, well et ass eng Charizard-Këscht. Dir wësst jo, am Joer 2021 hat den Eric och de Glurak deemools an Celebration Set gezunn. Ech hunn ni e Glurak selwer do gezunn. Do hunn ech mer geduecht, da kann den Eric och eng Kéier déi Këscht opmaachen. Dat ass eng Special Collection, déi ewell e bëssen iwwergräifend iwwer verschidde Sette vun dësem Joer huet. Wa mer elo eng Kéier d'Pak géifen opmaachen, gesi mer Journey Together, mir gesi mengen ech awer och Destined Rivals an och souguer nach méi al bekannt Sets vum ganz Ufank vum Joer, Twilight Masquerade gesinn ech do e bësse schonn. A wann een d'Këscht eng Kéier ëmdréit, do ass e bëssen Text, dat ass einfach eng Këscht, déi gewidmet ass dem, dem Glurak, Brings the Darkness. A mir wësse jo alleguer aus dem TCG-Domaine, De Glurak kann een nach ëmmer spillen, verschiddener maachen et einfach wëll Glurak Fanboys sinn. Mir nehmen eng Etched Foil Promokaart heescht dat dës Kéier. Dat nennt een elo esou, ok. Ech kucken dat mer direkt eng Kéier un. Mir maachen e klenge Schnëtt. Klenge Cut an da gesitt der wat dran ass. Ok. Sou, no engem kuerze Cut wiere mer da rëm do. Ech mengen, op wat s du am meeschte Loscht hues, Eric, ass déi Oversize Kaart. Ech sinn dodrobber gespaant. Kuerz Story, Ech sinn natierlech Yu-Gi-Oh! Spiller. Mir hunn och sou Giant Cards, net a Faarf leider an kënnt och net sou oft vir. Wann ech déi hei awer elo opdecken, jo, ech paken dat ganz ongär un, mee dir gesitt, oh, dat ass esou cool. Do kann een dann de Weess du, wat du maache ka wann s du do elo sou Ja, genau, ech kéint elo sou gräifen, mee ech hunn dat guer net Dat hat ech mam Luc gemaach, dee war net frou mat mir. Bitte net. Dir gesitt, et gëtt 3D-méisseg a Pokémon. Dach, op der Kammer gesäis de och, de Kapp geet op an zou. Ja, genau, d'Maul geet op an zou. Wär nach méi krass gewiescht, wa se elo mat der Feierflam esou iech si geschafft hätten, mee dat wär vläicht ze vill verlaangt. Dat kënnt nach, dat kënnt nach. Dat kënnt nach alles. Sou, elo ass natierlech meng Fro, Wéini kréie mer dat doen als spillbar Kaart? Well dann ass jo den Pokémon-Hype komplett um Eskaléieren. Dat ass en Effekt, deen hunn ech esou mer net konnte virstellen, dass een dat enker mécht, mee dat ass a Pokémon jo anscheinend och erëm gang und gäbe, dass dat elo den neien Trend Zemools ass. TCG Pocket, sou kann een d'Kaarte schonn in-game benotzen an si mierken, TCG Pocket kënnt gutt bei d'Leit un an da maache se dat am TCG normale Kaartendomaine a mir wësse jo am normalen TCG Domaine, mir kréie keng Produkter méi, dat heescht mir maachen nach méi sou rar Saachen, dat geschwë guer kee méi Produkter kritt. Ob et gutt oder schlecht ass, dat ass schéin a gutt, mee ech fäerte ganz D'Company kënnt aktuell net no Saachen ze produzéieren, well mer vill Scalpers hunn déi sou Saachen offänken. Mee mir hunn d'Këscht hei krut. Den den Eric weist iech eben elo nach eng Kéier d'Promokaarten. Dir hutt eng Kéier hei déi ganz Entwécklung. Dat heescht mir sinn elo sou e bëssen hei am 150 Opening quasi ukomm mam Charmander, Charmeleon an Charizard EX. D'Charizard EX ass eben och spillbar, déi Kaart ass nach am hautzedaags en Deck wat nach gutt funktionéiert. Krut e bëssen Flashbacks dobäi, krut nach puer puer Updates, mee et ass ëmmer nach mat Pidgeot an Wéi se alleguer heeschen, déi Combo ass gutt spillbar. Jo, an dann hu mer natierlech eng Promokaart, wien se wëll kann se kréien. Jo, éischten ass fir fir Gléck. Kuck mar eng Kéier, ech hunn d'Päck scho bësse geuerdnet. Mhm, do Dat huet mech Paradox een. Rift, Surging, Surging Sparks, zéie mer mol de Pikachu, kënne mer vläit hei zéien, an hei sinn der Journey zwou fir dech, Together. déi s du Jo, gär wëlls opmaachen. Journey Together sinn déi, wou d'Trainerkaarten Do dra sinn sinn, ne? d'Trainerkaarten Genau, dran. dat ass eppes, wat mech mega Ech soe mir maachen se interesséiert. chronologesch op, An op den ausser Enn du, freeën ech mech. voilà. Maachen Paradox Rift op, dat hu Jo. verschidden eis Paradox Rip genannt. Do war et eben Okay. mat Vergaangenheet a Zukunftsformen, mee do dat ass e Pak eben mat dran, huelen e mat, vläit hu mer jo e gudde Pull oder och net, mee Jo. wann si eis dee Pak dobäi ginn, et ass wéi gesot e Produkt, et ass iwwer serieméisseg, ass och mol gutt an et ass och deelweis méi gesond, well et weess jo verschidde Leit fanden heiansdo gewëss Sets bewosst an hei mussen d'Leit da forcéierterweis aner Boosterpäck opmaachen, mee mir sinn eis eens, Déi Këscht ass dofir gewidmet. Voilà, an da kucke mer hei, wat den Eric zitt. Hu mer Minum gefonnt, Snorlux, Knucklestack, e Plusel, ok, si si béid an engem Set, Durant, Sliverwing, Ferrothorn. Masquerain, ah Tinkatink, coolt Pokémon, liben ech. Kingdra an eng Waasserenergie an natierlech eng Codekaart. An da gesi wisou dat Set Paradox Rip genannt gëtt. Et ginn zwar puer schéi Kaarten eraus, mee ech menge Plusel a Minun war vläicht elo eisen Highlight, wa mer éierlech Ja, sinn. genau. Klenge Gimmick, scho laang net méi hei opgemaach um Youtube Channel an da kucke mer elo hei, ech mengen Jason an He-Man hunn dat mei déi Zäit opgemeet, Kuck mol bei Surging Sparks, do war eng Kéier schéin Pikachu ze zéien, deen nach eng 200, 300 Euro Kaart mëttlerweil ass. Mol kucken op den Eric do déi grouss Chance huet, Ja, mee da bei kucke zwee mer mol. Päck ass dat zimlech geréng. Bronzong, Sandbuerg, Drillbur an engem komeschen Design, cool. Jo, wëll grad an e Lack sech do erabuddelen a mir Magnemite, hunn se grad gespottet. Latias, e Surfer. Appleton, Chien-Pao, ass dat souguer deen, deen ee spillt? Ech mengen net, leider Nee, dat ass Gottes net net. deen. Dat Ja, dat ass ass net den dat EX. wäert schéi Okay, gewiescht. okay. E schéine Vulpix awer dofir. Vulpix. Oh, Oh, schéin Milotic. Milotic EX. Ui, dee gesäit schéin aus. Also ech si souwisou allgemeng Gen 3 Fan, an dat ass déi bescht Mhm. Regioun, déi mer haten. An äh, wow. Keng Ahnung ob déi elo deier ass, mee mir gefält se. Eng Schéi 1, 2 Kaart. Euro Kaart ass eng 1, 2 Euro Kaart an et ass net d'office garantéiert ëmmer eng X-Kaart ze zéien. Milotic ass Milotic, leider Gottes net all ze vill Reprints krut an duerfir ass et ëmsou méi schéin, dat mer déi haut hei zesumme gezunn hunn. An ech soen déierlech, fir iwwerhaapt eppes ze zéien a 5 Päck, Eric, dat ass schonn Jo, dat eng muss ee mol Leeschtung. hikréien, ne? Déi goldene Mitte, déi drëtte Pak vu 5 Päck. Sinn ech mol gespannt, wat s de am leschte Pak vu Surging Sparks hei zitts. Alles an allem mat engem Hit bass scho gutt dobäi an da kucke mer mol, wat s de elo nach zitts. Voilà. Kommen an Donphan, Fuecoco, Mantin, Bronzong, Annihilape oder wéi nennt een deen, Gravity Mountain, Dugtrio, awer d'Alola-Versioun. Mat der Paréck, jo. Dann Tandemaus. Time. Dialga? Dialga. Ass dat den normalen Dialga? Misst den Ja, normale okay, sinn, ja. okay. Dat ass net Urform, wéi se heeschen aus Arceus. An dann hu mer eng Nein, Kampfenergie voilà. an eng Codekaart. Sou, elo kommen déi Journey Together. Dat ass och e Booster, dat krut ech mat. Dat ass zimmlech begehrt gewiescht. Vill Leit hu sech drop gestierzt, well do Pokémon dra sinn, déi den eenzelen Trainer aus dem Manga, Anime oder aus de Spiller gehéiert. Hu mer eemol d'Lilly an eemol den N. Op den N freen ech mech. Ech géif gären aktuell Meta Zorax N spillen, well et e coolt Deck ass. Dann hoffe mer mol dass de hei deng Kaart nach zitts déi s de brauchs fir Ja, däin Deck. mee ech sinn och Fan vun deenen Trainer-Pokémonen, soen ech lo mol, well jo ech fanne vill Pokémon-Trainer aus dem Anime sinn halt wierklech cool. Lechonk, Nummer Cubone. Ends Joltik, okay, hien huet den Joltik, okay, cool. Och e ganz coolt Pokémon, liben ech. Dann hu mer den Larvesta, Greedent, Regice, Iris, Gen 5 Champ by the way, Karrablast, Tyrantidad, ech muss grad laachen, esou eng hu mer vru kuerzem nach opgemeet. Dann hu mer dem Hop säin Dudewall, okay. Blatenergie an eng Codekaart. Jo. War elo net dee gréisste Puls, mee ech ka jo e bëssen iwwer dem N säin Deck erklären. Wat net cool ass, ass halt, dass een, dass de Zorak N-Pokémonen hir Attack kann kopéieren an du kënnt dass Attacken, déi 4 Energië brauchen, fir zwou Energien asetzen, wat natierlech insane strong ass. Also Dat ass wierklech cool. An elo hoffen ech op iergendeppes Guddes. Ok, mir kréien op jiddefalls dem Enn säin Joltik rëm. Dann hu mer nach eng Larvesta, oh no. Dann Metapod, Black Belts Training, den Toedscruel awer aus Alola ass dat och rëm, ne? Jo. An dann hu mer den N säin Damantean. Brauchs de och am Deck vum Zerora, well en Ja, do déi genau. Attacke Do, ka genau, do kopéieren. gesitt der, ne, deen huet zum Beispill elo eng Attack, déi 3 Stäre brauch. De Zorak ka fir zwou Energien awer dann déi Attack kopéieren. An do ginn et e puer onfair Attacken. E Redeemable Ticket, okay, deen hunn ech nach ni gesinn, dee ass och cool. Präispack, Op d'Choice Kaart nach eng Kéier, Belt. jo. Ui! Ui, ui, ui. Also. Deen ass cool, Swinoop. Do bleift mir d'Stëmm hei bal ewech, dass de iwwerhaapt sou eng Kaart nach zitts. Ja. Och dat e Den ganz ass awer wichtegt full Deck an e art. ganz schéine Full Art, dee mer do gezunn hunn. Also fir dat hei eng Box war, wou dat net gefrot war, Eric, mat zwee Hits hei erauszegoen, Ja. déi ass richteg Déi schéin. ass wierklech schéin. Déi huet dee Wanter-Hierscht-Flair mat de Faarwen och genau getraff. Fir en Äis-Pokémon ass dat wierklech nice. Dee Video kënnt am Dezember eraus a mir hunn nach e bëssen hei Wanterstëmmung fir iech mat erabruecht an nach hei eng schéin Magearna. Magearna-Kaart. Mir hunn och eng Partie legendär a mysteriéis Pokémon haut gezunn. Domadder wär d'Produkt fäerdeg a bal 10 bis 15 maximal Minutten. Ech mengen do kanns du do Kaart eng Kéier e groussen Highlight erausleeën. Mir hunn natierlech och uewe riets däi Milotic, deen s de nach do leien has. Deen ass och wonnerschéin. Deen ass och wonnerschéin. Wann ee weess, et keeft een déi Këscht fir Promokaarten, mir hunn och eng 3D Kaart hei quasi mat erakrut, géif ech awer soen, ech huelen déi do just ewech, well déi stéiert mech Ja, nach genau, net, genau. kann een awer soen, fir 5 Päck am Endeffekt 5 Hits ze hunn, natierlech 3 Promokaarten, jo alleng déi heiten, do si vill Leit, och dat Deck gëtt gäre gespillt. Grüße gehen raus an den Zege, deen ëmmer a Pokémon Unite de Manfred gespillt huet, de Mammutel, de Mamoswine. Ganz coolen Artwork hei. Ech denken Eric, déi déi Këscht huet sech awer gelount. Jo, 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 wierklech schéin, schéinen Artwork, gefält mer. Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Ciao, ciao.